Oke pemirsa, ada kiriman kulkas. Itu dia nggak dingin, ini nyala. Kalau kita cek di belakang itu kompresor berputar, tapi dia tidak dingin. Kita pegang di sini, itu tidak ada hawa panasnya. Ada hawa hangat atau panas, kemungkinan freon masih ada. Tapi kenapa dia tidak dingin? Tidak ada hawa dingin di sini. Dan terdengar seperti ada air ya. Air mengalir di sini. Coba didengarkan. Nah, kedengaran atau tidak? Itu ada air mengalir. Ini kemungkinan besar freonnya masih ada, tapi untuk sirkulasinya terhambat. Dia tidak sampai ke evaporator. Kenapa? Disebabkan itu ada kebuntuan. Kita lihat di belakangnya ada kebuntuan. Biasanya itu buntu di filter strainernya di sini. Nah, ini kita lihat ada oli di sini. Biasanya ini yang tersumbat, dan juga bisa pipa kapilernya yang tersumbat. Jadi nanti yang akan kita lakukan itu akan mengganti pipa strainernya, kemudian kita flushing jalur kapilernya, kemudian kita isi ulang freonnya. Seperti itu. Kita coba dulu. Kayak oke, nanti akan kita update pekerjaannya.
filternya sudah kita ganti. Sebelumnya yang ini yang lama. Nah, kita coba. Ya, kotorannya banyak, dia mampet buntu di dalamnya. Ini kita sudah ganti. Untuk memastikannya ini buntu atau tidak, itu kita nyalain dulu kompresornya. Tapi kita belum masang untuk yang selang baliknya, pipa baliknya, yang pipa isapnya ini kita lepas. Jadi jalurnya kompresor, masuk kondensor, masuk ke strainer, filter, masuk ke pipa kapiler ke atas, balik lagi ke sini. Kita lihat apakah ini buntu atau tidak. Kalau kita nyalain terus ada keluarnya, sekalian kita blasting supaya mengeluarkan sisa-sisa oli yang tadi kita flushing sebelumnya, supaya lebih keluar lagi. Nah, ini kita tutup dulu, kita coba. Nah, ini ada udara, berarti tidak buntu. Kita tahan sampai tangan kita tidak bisa menangani lagi. Kita coba. Nah, ini masih ada. Ini kita ulang-ulang seperti ini. Ini oli nih pemirsa, sampai nanti tidak keluar lagi, supaya hasil pendinginannya maksimal nanti. Nah, masih ada. Ini kita lakukan terus sampai yang keluar hanya angin saja, sampai bersih lah. Kita ulang-ulang terus ya. Nanti setelah kita blasting terakhir, baru kita sambungkan lagi ke pipa balik kompresornya di sini. Ini dia lubangnya, nanti kita pakai shock. Nah, jadi seperti itu nih. Kita masukin di sini, kemudian kita sambung sini, baru kita las. Oke. Setelah dirasa cukup, kita sambungkan lagi pipa baliknya. Kita bersihin dulu. Nah, ini overload sama relaynya kita singkirin dulu di bagian sini. Pokoknya plastik-plastik, kabel-kabel kita geser dulu biar aman nanti kita mengelasnya. Kita masukin shocknya. Ini saya buat dari pipa 1/4. Jadi kalau langsung gini kan nanti sela-selanya akan buntu, jadi kita buat shock. Kita masukin, asal masuk saja, baru satunya kita masukin. Jadi nanti saling mengisi lasannya. Oke. Kita siapin dulu lasnya. Kita nyalakan. Oh, belum dibuka gasnya. Untuk alat lasnya saya buat seperti ini ya. Ini ujungnya agak gas LPG. Ini caranya udah pernah saya bikin videonya. Lumayan ngirit. Daripada pakai gas kaleng lebih irit kayak LPG. Terus panasnya juga lebih panas, lebih cepat ya. Kita coba. Kemudian kita pasang ventil. Sebelumnya karet ventilnya kita lepas dulu biar nggak meleleh karena nanti panas. Nah, ini nggak pas, kita bikin shock dulu. Oke, setelah kita bikin shock, kita las. Copot lagi tamengnya, kita benerin dulu. Copot pemirsa, karena kalau nggak pakai ini nggak panas, dia nggak berbalik apinya. Bentar.
pause dulu deh. Oke, sudah terpasang lagi. Gas dulu apinya. Iya, pas dulu, jangan dekat-dekat ini. Aku nonton bioskop itu apa? Bioskop apa sih? Apa? Apa? Bukan. Oke, selanjutnya sebelum kita isi freon, kita vakum dulu. Sebelumnya pentil kareta kita masukin dulu. Proses vakum ini adalah menyedot udara yang terjebak di pipa-pipa semuanya, keseluruhan sistem. Jadi untuk memaksimalkan kinerja pendingin atau freon itu harus kita vakum, kita sedot dulu. Untuk caranya masih sama, kita gunakan pompa vakum buatan sendiri dengan kompresor kulkas. Caranya kayaknya pernah saya ulas ya, ada di videonya, di video yang lainnya. Saya siapkan manifoldnya dulu, kencangkan dulu. Satu, kita hubungkan ke ventil pengisian, harus kencang, pastikan ventilnya itu tertekan. Jadi udaranya itu lubangnya terbuka ya, harus kencang ya. Kemudian yang satu kita ke pipa hisapnya. Mana pipa hisap? Ini dua-duanya udah saya kasih. Ini dia pipa hisap. Ini juga pastikan harus kencang. Kita pakai tang. Ini apa ya? Siapa yang pakai tadi? Oh, ini dia. Kita tahan supaya kondisinya bisa benar-benar vakum. Ini juga. Iya, mantap. Oke, kita akan nyalakan pompa vakum kita. Nah, ini keluar angin dan sistem akan menyedot. Ini kerannya kita buka ya. Nah, dia lama-kelamaan akan turun. Nanti target kita itu sampai minus 30. Kalau sudah minus 30, baru kita bisa isi freonnya. Oke. Ya, ini vakum sudah kita lakukan sekitar 15 menit, itu sudah menunjukkan minus 30. Ini posisi terbuka. Kita akan coba tutup, apakah dia kembali ke 0 atau tidak. Nah, ini jarum tidak bergerak. Jadi kondisi sistem jalur freon itu sudah vakum ya. Ini sudah siap kita isi freon berarti sudah tidak ada kebocoran. Ini tetap di angka minus 30. Ini sudah kita kencengin, kita matikan dulu pompa vakumnya.
Kemudian ini kita lepas, yang dari pompa vakum kita lepas. Ini posisi masih tertutup. Copot, angka masih -30.